Tatamuanahe pinjin ay takuan tatmanay na sunis nani yaw tataksian na kanyaw stangi yaw tataipian kanyaw patayta tunisinanamana kanyaw tunipaninguana yawa unem betin nisangiana kaivang patayta kaitan sunis nani azu so paningu zuma kaya waway na kanyaw. Yaw nisangina vakina tu sa kasiyupan na kanyaw zauta taichong takuan jina ay kitu tay taksian yawa kaivang na kanyaw ni paningwa na kanyaw taitan tanani katipusan may sasing kanyaw sa kalusik ya taksian na pasasing yawa jana kanyaw ay kasya naman. 我就很喜欢水，然后就因为刚好那一天也很热，然后就想说来玩水，然后就把一些石头放进去，然后就觉得蛮好看的，然后就把它拍下来。然后而且我很喜欢那种这个画面，所以我就把它拍下来。然后又有那种就有海浪的感觉，就蛮好看的。只要内心觉得那种画面是你觉得很好看的，然后就会把它拍下来。早上的时候拍的，然后这个是我用一个树把它对着阳光，然后拍下去，就是那个中间那个是暗，那个亮的，其他都是暗的，有种那个希望的感觉。心情不好或者心情很好，都可以用那个摄影去发泄，然后不管好或坏，然后那个不管好或坏，就是会让自己的心情很快乐，然后在中也会学到那个要珍惜。 Yawa paninguay ya patutan na kanyaw cihayong ususati tasaw kaizna siyangatu yawta jian takitutan na taksian paningu zuma kaya ni paningu na pasimunangan na sunis paningu pakaita tu zau unem betin ya nisangya na kanyaw zuma kaya taitan。现在的器材呢都很进步，那你说要教一些技巧嘛，或者是拍摄的手法，那可能呢会产生一种就是一个知识化的一个产品作品出来，所以说呢，我就极力的去教导孩子呢用心去看，好，而不是用眼睛去看。然后你看他们所呈现出来的作品呢，是跟一般人是不太一样的。每个人每个人的风格都不一样，而不是呢你所展出来的内容是完全都一样。对，这是一个最大不同的地方。 Tangi tasaw tajian tatakuan jinai kitu tay taksian sakarusa ti kanyaw pasaya tu zau na pataitan tu ni paninguna kanyaw yawa zau uguna na taksian chi pirin jinai masang ajnana ni makachiru pian tauyen may waza ni shikaw mana kaitana na sunis na ni zumat kaya waway na。我讲太多哈，我很怕啦，就是反正会把他们框住，哦，把他们框住。他们这个摄影班有成立一个那个群组的 line， 他们常常会讨论说，哎，这个要怎么拍啊？然后这灯光来说怎么拍？灯光的时候要做什么改变啊？然后因为他们会常常在 line 里面做讨论，那可以说透过这个摄影，他们会把自己的那个时间会投注在摄影这个地方。让他们更专注，他们看到他们的改变了。 Taita ni pirin na sunis na ni paninguna kanyaw kanangi tu ni taksiana sinasmanu na yaw nazaway kasyanem may timwaza sikaw mana chihuyus manuay.